بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. تفسير البغوي، 73-гӀа дарс. Суратул Али Ӏимран. ТӀаккха вай севцнера 38-гӀчу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Эццахь шен Деле кхайкхира Закария, хӀара дешнаш а олуш: Сан Дела, дика тӀаьхье лохьа суна хьайна гергара. Боккъала а, тӀаккха боккъала а хьо ма ву дехара, хьо ма ву дехара, доьхуш дерг а хезаш верг. Иза шена ламаз дечу меттехьа, ламазе хӀоьттина волуш, малайкаш кхайкхира цуьнга: АллахӀ кхаъ боккху хьоьга хазачу хаамаца. Яхьъя цӀе йолуш кӀант хир ву хьан, АллахӀера дош бакъдеш хир волу. Эла хир волу, вонах ларлуш хир волу, дикачеран могӀарера пайхамар хир волу. Имамул БагӀавис боху хӀокху аятан тафсир дечу хенахь: قال الله تعالى هنالك аьлча, أي عند ذلك, эцу меттехьа, دعا زكريا، فدخل المحراب وأغلق الباب. Закария шайн михраб чу вахара, ша ламаз деш йолу метте, яъни маьждиг аьлла маьӀна даьккхира вай кхул хьалха, ну, ламаз деш йолу меттиг юкъа жима айъелла йолуш. Цо эцу чу вахана, وأغلق الباب, неӀ дӀачӀагӀйира цо. وناجى ربه, ناجى ربه бохург ду, иза шайн Делаца къайлаха вистхилира иза бохург ду иза. كلام السر ду-кх иза, къайлаха деш долу къамел. قال رب, أي رب, элира цо, هب لي, أعطني, ахь лохьа суна, من لدنك, أي من عندك, ذرية طيبة, أي ولدا مباركا تقيا صالحا رضيا. Беркате волуш волу, АллахӀах кхоьруш волу, дика хилла волу, رضيا, Дала шен деллачунна реза хилла волу, дика хилла волу доьзалхо лохьа шайна аьлла. والذرية تكون واحدا وجمعا ذكرا وأنثى. И зуррия бохуш долу дош, зуррия тӀаьхье юй иза. Иза, ша и зуррия бохуш долу дош цхьана доьзалхочун лелочу хенахь а олуш ду иза, жамӀан лелочу хенахь а олуш ду иза. Масалан, цхьа доьзалхочунна зуррия олу, шиъ, кхоъ, масех доьзалхочунна зуррия олу. ذكرا кӀантана олу, وأنثى йоӀана олу. وهو هاهنا واحد, делахь кхузахь иза цхьаъ ву хьуна, цхьа доьзалхо ву хьуна. بدليل قوله عز وجل, иштта АллахӀи кхечу аятангахь деана долу даш далил долуш, فهب لي من لدنك وليا аьлла. Ахь ло суна хьайгара валиян аьлча, яъни суна тӀаьхьа ву, суна, сан тӀаьхьенна хир волуш волу доьзалхо аьлла. وإنما قال, иштта цо элира хьуна طيبة لتأنيث لفظ الذرية. Масалан, долу лакхахь дерг дарий, ذرية طيبة аьлла. طيبة муаннас ду-кх иза. ТӀаккха кхузахь муаннас и хӀунда далийна, цигахь вуьйцу кӀант волушехь? ХӀунда аьлча зуррия муаннас долу дера далийна боху. إنك سميع الدعاء، أي سامعه, баккъалла хьо ву-кх хьайга деш долу доӀа хезаш верг. وقيل مجيبه, цхьаболчара доӀан жоп луш верг ву-кх хьо аьлла маьӀна даьккхина цигахь. قوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: إني آمنت بربكم فاسمعون аьлла. Баккъалла аса, آمنت بربكم, шу Делаца ийман диллина, فاسمعون аьлча, أي فأجيبون аьлла, суна жоп лойша аьлла. فنادته الملائكة. قرأ حمزة والكسائي فناداه بالياء дешна цара. فناداه аьлла, хӀара алиф ду йо меттахь долу. Иза я санна лоруш ду. فناداه بالياء дешна цара, والآخرون بالتاء, яъни فنادته аьлла, бисанчара иштта дешна. فمن قرأ بالتاء فلتأنيث لفظ الملائكة. Та царна дешарш буй, цара хӀунда дешай та, فنادته аьлла. ТӀаккха, лафзул малаика дуй, лафзул малаика. Иза муаннас долу дера. Малаика тӀаьхьара та марбута ю-кх, яъни Ӏаламату таънис ю-кх иза. Иштта валил жамӀи маӀа, валил жамӀ, иштта жамӀ долун дера. Яъни ша и лафз муаннас ю, иштта жамӀ ю иза. مع أن الذكور إذا تقدم فعلهم وهم جماعة كان التأنيث فيها أحسن. ТӀаккха кхул сов даьккха, кхул, хӀокхул совнах вай хьахийча боху цо. الذكور إذا تقدم فعلهم وهم جماعة, нагахь санна музаккара, музаккар, жамӀ музаккар салим, я масала дуккха стегарий бу музаккар. Уьш ша тӀаккха церан фиӀл юй царна тӀейогӀуш йолу фиӀл. Уьш жамӀ болуша, царна тӀейогӀуш йолу фиӀл хьалха яьлча, и фиӀл таънис хилара, فيها أحسن бо, иза гӀолехь хуьлуш ду хьуна, таънис йиларахь. كقوله تعالى, масалан, Дала ма-аллара, قالت الأعراب. Аъраба, музаккар, жамӀ музаккар ду-кх, масалан, множественный мужской род. Делахь хьалха еана фиӀла муаннас ю. ТӀаккха цундела قالت الأعراب аьлча, иза хьо меттахь и фиӀл муаннас яра, иза гӀолехь хуьлу хьуна, хазах ду хьуна боху кхузахь имам аль-БагӀавис. وعن إبراهيم قال: كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما يذكر الملائكة في القرآن. Ӏабдуллах ибн МасӀуд вара боху Къуръан чохь малайкаш дуй, уьш хьахочу меттахь, уьш царна, музаккар фиӀл ялайора цо боху. ХӀинца и догӀа йолу, фиӀл ярий, فنادته долчохь, فناداه аьлла, аьлча муха дара, иштта музаккарангахьа и фиӀл лелайора боху цо, малайкашна йогӀучу хенахь. ТӀаккха نعم. قال أبو عبيدة аьлла: إنما نرى عبد الله اختار ذلك خلافا للمشركين في قولهم الملائكة بنات الله تعالى. ТӀаккха Абу Ӏубайдас хӀун боху? Ӏабдуллах ибн МасӀудца иза музаккаргахь хӀунда хьахош яра боху цо, малайкашна тӀейогӀуш йолу фиӀл хуьлийла иза, малайкаша музаккар долу санна. Иза цо хӀунда дора хьуна аьлча, оцу мушрик наха буй, царна хилафан, царна хилпало еш хьахдора цара боху. Цара аьлла дера, оцу мушрик наха олуш хилла дера, малайкаша Аллахьан йоӀарий бу аьлла. وروى الشعبي أن ابن مسعود رضي الله عنه قال: إذا اختلفتم في التاء والياء فاجعلوها ياء وذكروا القرآن аьлла. ТӀаккха ШаӀбис хӀун боху, Ибн МасӀудигара деана ду боху, цо аьлла, нагахь санна шу ихтилаф хуьлий, масалан, Къуръан чохь деана долу аятангахьа, хӀинца хӀокху фиӀлангахь санна, масалан, فنادته ду цигахь, я فناداه аьлла, ша мукъаддар я лаьар ду-кх цигахь, я долу санна ду иза аьлла. Иштта чохь шу ихтилаф хилахьа, то есть музаккар ю и фиӀл, я муаннас ю аьлла. Аша хӀун де боху цо? فاجعلوها ياء, я долуш санна дешалашна иза боху. وذكروا القرآن, Къуръан чохь оцу кепара еана йолу фиӀла музаккарангахь хьахаделашна аьлла. Я Къуръанана музаккар хьахаделашна аьлла. Музаккара, фиӀл ю иза хьахаелаш аьлла. وأراد بالملائكة هاهنا, то есть ихтилаф йолуш йолу меттахь ду иза. Ихтилаф йолчохьа, иштта чохьа, хӀинца Ӏабдуллах ибн МасӀудигара деана хӀун ду боху цо? Аша и музаккар хьалха даккхалашна боху. Амма цхьа билггала муаннасан тӀе еана йолу фиӀла цигахь, конечно, иза ша ма-йорра муаннас хир ю иза. وأراد بالملائكة هاهنا, кхузахьа малайкашаха лууш дерг иза Джибрил, Ӏалайхиссалам, ду боху. وحده, ша цхьаъ иза, ша цхьа Жабраил малайк ду цигахь лууш дерг. كقوله تعالى, Аллах Ӏазза ва Джалла кхечу суратангахь, في سورة النحل чохь ма-аллара, ينزل الملائكة, ينزل الملائكة аьлча, яъни Джибрила, кхузахь лууш дерг Жабраил малайк дара боху, я тӀаккха بالروح аьлча, بالوحي. بالروح аьлча, синцани са доссош, малайк доссо аьлча, بالوحي, вахью доссош. ويجوز في العربية أن يخبر عن الواحد بلفظ الجمع. Иштта Ӏарбун маттахь мегаш ду хьуна, ахь цхьаъ вуьйцучу хенахь, цхьаъ хьахочу хенахь, بلفظ الجمع, жамӀангахь иза ахь хьахадар. كقولهم, масалан, Ӏарбоша ма-аллара: سمعت هذا الخبر من الناس، وإنما سمع من واحد. Суна хӀара къамел хезира нахегара. Делахь цунна иза цхьаьнгара бен хеза доцуш. Ӏарбоша олуш ма-хиллара, иштта ала йиш йолуш ду иза боху цо. نظيره قوله تعالى, иштта цунах тера АллахӀан дош ду хьуна, الذين قال لهم الناس аьлла. الذين, уьш бараш, قال لهم الناس аьлча, яъни НуӀайм ибн МасӀуда аьлла хилларг, إن الناس, логахьа, Бадр гӀазот долчу хенахьа, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم бохуш дерг, нах шун дуьхьал белла вовшах кхетта шуна бохуш верг, и аьлларг НуӀайм ибн МасӀуд вара боху. Делахь а АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахьа, الذين قال لهم الناس аьлла, наха цаьрга аьллачарна аьлла хиъна, إن الناس, яъни ла. Яъни НуӀайм ибн МасӀуд вара, إن الناس, амма и нах цигахь буьйцуш болу нах буй, то есть и аьлларг الذين قال аьлча, иза НуӀайм ибн МасӀуд вара, إن الناس аьлча, и нахана, нах цо буьйцуш болу нах, уьш Абу Суфьян вара, Абу Суфьян ибн Хьарб вара боху. وقال المفضل بن سلمة боху: إذا كان القائل رئيسا يجوز الإخبار عنه بالجمع لاجتماع أصحابه معه. ТӀаккха нагахь санна, тӀаккха Ал-Муфаддал ибн Саламас боху, нагахь санна и олуш верг вуй, إذا كان القائل رئيسا, и дош олуш верг хуьлийла иза, я хьахош верг хуьлийла иза, иза раис валахь. Раис, яъни коьртахь верг иза валахьа, يجوز الإخبار عنه, цунах лаьцна хьахочу хенахь, بالجمع ала йиш ду хьуна боху, ала йиш ю хьуна боху. ХӀунда аьлча, لاجتماع أصحابه معه, цунна царна, цуьнан асхьабаш, цуьнан накъостий болу дела, цуьнан гонахьа, цуьнан куьйга кӀелахь болуш болу нах болун дера. وكان جبريل عليه السلام رئيس الملائكة، وقل ما يبعث إلا ومعه جمع. Амма Жабраил, Ӏалайхиссалам, иза малайкаший эла дара и малайк. ТӀаккха кӀеззиг хан хилар хьуна, бо кӀеззиг меттиг хилар хьуна, иза дуссучу хенахьа, Дала иза доссочу хенахьа, цунна царна малайкаш ца хуьлуш. Яъни цунна царна дукхахьолахь кхидолу дуккха малайкаш хилар аьлла. فجرى على ذلك, иштта оцунна дӀадахар хьуна кхидӀа, яъни хӀокху маьӀнангахь. قوله تعالى, АллахӀан дош, وهو قائم يصلي في المحراب бохуш дерг, أي في المسجد, маьждиг чохь иза ламаз деш волуш. وذلك أن زكريا كان الحبر الكبير الذي يقرب القربان. ТӀаккха иза хӀунда дара хьуна аьлча, Закария вара, иза الحبر الكبير, царна юкъахь уггар воккхах волу молла вара иза. الذي يقرب القربان, гӀурба дуьйчу хенахь, АллахӀана, АллахӀан дуьхьа гӀурба дуьйчу хенахь, я АллахӀан дуьхьа цхьана хӀуманна урс хьокхучу хенахь, иза вара дӀахӀоьттина верг, и лелош верг. فيفتح باب المذبح, и урс хьокхуш йолу меттиг юй, шайн къаьстина меттигаш хуьлуш яра юкъа церан цу хенахь. ТӀаккха и меттиг цо хьайоьллуш яра, Закарияс хьайоьллуш яра иза. فلا يدخلون حتى يأذن لهم في الدخول. Цо пурба даллалц цхьа а чу воьдуш вацара. فبينما هو قائم يصلي في المحراب. ТӀаккха иза дӀахӀоьттина волуш, ламаз деш волчу хенахь михраб, шен михраб чохь, яъни في المسجد, оцу маьждиг чохь, عند المذبح يصلي. И маьждиг чухула, оцу урс хьокхуш йолу меттиг юй чу, оцу чу воьдуш волу, оцу агӀор, оцу неӀарехула, оцу юххехь иза ламаз деш дӀахӀоьттина волчу хенахь, والناس ينتظرون أن يأذن لهم في الدخول. Нах хьоьжуш Ӏаш бара, ладугӀуш бара цуьнга, цо пурба даллалц уьш цу чу баха. فإذا هو برجل شاب عليه ثياب بيض. ТӀаккха оцу меттехь цхьа жима къонах гучувелира, цунна тӀехь кӀай бедарш йолуш. ففزع منه. ТӀаккха Закария кхеравелира цунах. فناداه, цо цуьнга кхайкхам бира. وهو جبريل عليه السلام, иза Жабраил малайк дара, يا زكريا. ففزع منه. Закария цунах кхеравелира. فناداه, тӀаккха, яъни ناداه الشاب, الشاب аьлларг вара йо меттахь, شاب عليه ثياب البيض аьлла. Яъни оцо цуьнга кхайкхам бира Закарияга. وهو جبريل عليه السلام, и кхайкхам бинарг Закарияга иза Жабраил малик дара, цо элира: «يا زكريا», аьлла кхайкхам бира цо. «إن الله يبشرك». قرأ ابن عامر وحمزة «إن الله» بكسر الألف على إضمار القول تقديره. ХӀинца хӀокху меттахь, хьажал, Ибн Ӏамирс, Хьамзас «إن الله» бохуш дерг بكسر الألف деш боху, «إن الله» аьлла, على إضمار القول تقديره, цуьнан оцу чохь, оцу жумлат чохь дош къайладаьхна а долуш, تقديره, цунах лууш дерг хуьлу, فنادته الملائكة. Цуьнга кхайкхара малайкаша, فقالت, цара элира, فقالت, Цара элира, яъни, فقالت дуй, иза окхунна идмар йина баха цо эцу меттехь, оцу жумлат юкъахь. إن الله يبشرك аьлла. وقرأ الآخرون بالفتح بإيقاع النداء عليه. Бисанчара фатхьа царна деш бу, أن الله аьлла деш баха цара. ТӀаккха بإيقاع النداء عليه, цуьнга кхайкхам беш. وقرأ الآخرون بالفتح بإيقاع النداء عليه. ХӀо меттахьа, أن الله аьлла дуй, эцу меттахьа и нида дӀайолуш санна, оттехь сецча санна и нида. ТӀаккха يا زكريا аьлча, эцу меттахьа и нида юй, кхайкхар дуй, иза дӀахаьдда санна, иштта, тӀаккха цул тӀаьхьа керла жумлат ю, أن الله аьлла, керла дӀайолуш санна, дешша цара боху أن аьлла. كأنه قال: فنادته الملائكة بأن الله يبشرك аьлла. فنادته الملائكة, малик цунна кхайкхар, муха кхайкхира цара? بأن الله يبشرك аьлла, Дала хьуна кхаъ боккху хьуна аьлла. قرأ حمزة, يبشرك аьлла деша Хьамзас, وبابه بالتخفيف, иштта цунах тера долуша, يبشر бохуш долу дош дуй, иза цунах тера долуш долу кхидолу дешнаш кхечу сурат чу, аят чохьа, بالتخفيف деша цо. ХӀоцунах يبشرك аьлла. بالتخفيف كل القرآن, ша Къуръан чохь массо а меттахьа, إلا قوله فبم تبشرون, فبم تبشرون бохуш дерг доцчохьа, массахьана тахфиф царна деша баха цо. فإنهم اتفقوا على تشديدها ووافقه الكسائي. ТӀаккха فإنهم اتفقوا على تشديدها. То есть бисанчера оцунна ташдид тухуш ю аьлла церан иттифакъ хилла. Иштта ووافقه الكسائي. Оцу меттахь и догахь вола, оцунаха Хьамза вуй, قرأ حمزة аьлча, цунна мувафакъа йина Кисаис. ها هنا, хӀокху аятангахьа, في الموضعين, шина меттахь. وفي سبحان. سبحان дӀадолуш долу, Ал-Исра сурат дуй, سبحان الذي أسرى بعبده бохуш дӀадолуш долу. Оцу чохьа деана долу аятангахь дина цо, масалан, цигахь, ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات бохуш долу аятангахь. Цигахьа, масалан, оцу меттахьа Кисаиса мувафакъа йина Хьамзан. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа والكهف чохьа иза. Кахф чохь иштта мувафакъа йина цо, юха Ӏайн Син Къоф чохьа, Ӏайн Син Къоф ара, тӀаккха Шура сурат дора. حم عين سين قاف аьлла дӀадолуш. ووافق ابن كثير وأبو عمرو في عين سين قاف. Иштта Ибн Касирса, Абу Ӏамрса цунна мувафакъа йина хӀокху сурат чохь баха цо. Амма والباقون بالتشديد, бисанчара ташдид царна дӀадеша иза. То есть хӀокхара, хӀинца вай хьаэцча, Шура чохь хьаэцча, ذلك الذي يبشر الله عباده аьлча, ذلك الذي يبشر الله عباده аьлла, тахфиф царна деша цара баха. Цул тӀаьхьа, والباقون بالتشديد элира вай. فمن قرأ بالتشديد فهو من بشر يبشر تبشيرا. То есть بشر аьлла дешчара, иза и фиӀла بشر бохуш фиӀл тӀера хьаяьккхина ю иза баха. وهو أعرب اللغات وأفصحها. Иза Ӏарбоша уггар гӀолехь болу, أعرب аьлча, Ӏарбошна юкъахьа уггара гӀолехь болуш болу мотт бу иза, я лахӀжат ю иза, وأفصحها, тӀех чӀогӀа литературный лахӀжат ю иза. دليل التشديد قوله تعالى. Цигахь ташдид хиларна, цунна далил хӀун ду? АллахӀан дош ду, فبشر عبادي аьлла. فبشر عبادي аьлла. وبشرناه بإسحاق алар, масалан, кхечу аятангахь. قالوا بشرناك بالحق алар. وغيرها من الآيات. Иштта и доцурш а кхидолу аяташкахь ма-дарра. ومن خفف. ХӀинца хӀокху меттахь цо хӀун ду, лакхахь деанарг, фиӀл мудориӀ ма юй, يبشرك аьлла. ТӀаккха и фиӀл мудориӀангахьа лелийна цара и тахфиф. Амма и ташдид ю аьллачара цигахь, يبشرك аьлла ташдид ю аьллачара, царна далил хӀара ду баха, фиӀл мади юй хьаеана йолу аяташкахь. فبشر عبادي алар, масалан, وبشرناه بإسحاق алар. Иштта оцунна далилана ара фиӀлу мади шу баха цо хьаеана йолу. وغيرها من الآيات. ومن خفف فهو من بشر يبشر وهي لغة تهامة. ТӀаккха и тахфиф йинарш буй, тахфиф, ташдид йоцуш, хӀоцу хьай дешарш барий, цара цигахь далийнарг يبشرك алар, масалан. Иза цара بشر يبشر фиӀлан тӀера хьаэцна ду баха, иза لغة تهامة, Тихама олуш, цхьа тайпа хилла Ӏарбошна юкъахь. Цергара, церан лахӀжат ю иза баха. وقرأه ابن مسعود, дешна хьуна иза иштта, رضي الله عنه. بيحيى аьлча, هو اسم لا يجر. Исм ю иза шен джарр ца тухуш йолу, لمعرفته, иза маӀрифа йолу дера, исм маӀрифа йолу дера. وللزائد في أوله مثل يزيد ويعمر. ТӀаккха иштта, وللزائد في أوله, цуьнан хьалхахьа, الحرف الزائد долу дера, مثل يزيد ويعمر аьлла. Я муха до меттахь, цунах тера хӀара долу дера боху. وجمعه يحيون. Яхья цхьаъ ву, дуккха Яхьяш олуш долча يحيون эр ду. مثل موسون وعيسون ма-хиллара. واختلفوا في أنه لم سمي يحيى. Ӏелашна ихтилаф тен тӀехила. Цунах Яхья аьлла цӀе хӀунда яьккхинера баха? قال ابن عباس, аьлла, رضي الله عنهما: لأن الله أحيا به عقر أمه. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан ненан, хӀоцунна АллахӀа цуьнан царний денйинера, цуьнан ненан, عقر أمه аьлча, бесплодие ю, иза денйина хилла дера. قال Къатадас боху: لأن الله تعالى أحيا قلبه بالإيمان. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан дог дендира ийман даларца, ийманца. وقيل, цхьаболчара боху: لأن الله تعالى أحياه بالطاعة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза денвира بالطاعة, иза муьтӀахь хиларца, حتى لم يعص ولم يهم بمعصية. ТӀаккха оццул чӀогӀа муьтӀахь вара иза, и цкъа Ӏеса хилла вацара баха, я Ӏеса хилла дага ца деанера цунна баха. مصدقا аьлча, نصب على الحال. Яхья, тӀаккха иза цуьнан хьал ду иза. مصدقا, иза бакъдеш волуша, بكلمة من الله. Я иза, я бакъвина волуш иза, بكلمة من الله, АллахӀигара дашца, яъни Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Ӏийсас, хӀоцунаха, тӀаккха меттахьа. سمي, накс, сабар йо. Яъни Ӏийса вара цо бакъвинарг, Ӏалайхиссалам. سمي عيسى كلمة الله لأن الله تعالى قال له. Ӏийсаха калиматуллахӀ аьлла боху, АллахӀан дош аьлла, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла дера цуьнга: كن, хила аьлла цо цуьнга, من غير أب, да воцуша, فكان, иза хилира тӀаккха. فوقع عليه اسم الكلمة. ТӀаккха цунна юьйжира хьуна اسم الكلمة. И дош аьлла дуй, хӀара калима дуй, فوقع عليه اسم, цунна цӀе юьйжира, хӀун исм яра, الكلمة аьлла. Калима бохуш долу дош цунна тӀедуьйжира боху. Яъни АллахӀа كن аьлла цуьнга, калима ду-кх иза. ТӀаккха цундела и хилира да воцуш. Цунна тӀе цу меттехь хӀара калимат цунна тӀедуьйжира боху. كلمة من الله аьлла. لأنه بها كان, хӀунда аьлча и оцу дашца хилла дера. АллахӀ Ӏазза ва Джалла كن аьлча, иза хилла дера оцу дашца. وقيل, цхьаболчара боху: سمي كلمة لأنه يهتدى به كما يهتدى بكلام الله تعالى. Цхьаболчара хӀун боху? Цунаха калима аьлла цӀе яьккхина, хӀунда аьлча Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам, цуьнца адам нийса некъа тӀе хӀутту, كما يهتدى بكلام الله تعالى. АллахӀан дошца адам нийсонна тӀе хӀуттуш ма-хиллара, нийса некъа тӀе долуш ма-хиллара. وقيل, цхьаболчара аьлла: هي بشارة الله تعالى مريم بعيسى عليه السلام. Иза, тӀаккха АллахӀа боккхуш болу кхаъ бу иза, Марьямана Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цунна хир волуш хилар, بكلامه, шен къамелаца АллахӀ Ӏазза ва Джалла, على لسان جبريل عليه السلام, Жабраили маттахула. وقيل, цхьаболчара боху: لأن الله تعالى أخبر الأنبياء بكلامه في كتبه. في كتبه. ТӀаккха цхьаболчара цунах калиматуллахӀ аьлла, كلمة من الله хӀунда аьлла боху? ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаршна хаам бинера, بكلامه, шен къамелаца АллахӀ Ӏазза ва Джалла, في كتبه, шен кутубаш чохь, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаршна доссина хилла долу шен кутубаш чохь, أنه يخلق نبيا بلا أب, цо пайхамар ша кхуллур ву аьлла, بلا أب, да воцуш, فسماه كلمة لحصوله بذلك الوعد. Эцу меттехь цунах калима аьлла цӀе яьккхира АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза хилла дера, لحصوله بذلك الوعد, иза хилла дера АллахӀо йина йолу чӀагӀонца. وكان يحيى عليه السلام أول من آمن بعيسى عليه السلام وصدقه. Яхьъя вара хьуна дуьххьара Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам, ийман диллина хилла верг, иштта и бакъвина хилларг. وكان يحيى عليه السلام أكبر من عيسى ب6 أشهر. ТӀаккха Яхьъя Ӏийсал, Ӏалайхиссалам, 6 бутт воккхах вара. وكانا ابني الخالة. Уьш шиъ вара, церан ши нана ю, уьш йижарий хилла-кх, яъни. Шина ненан йишин ши кӀант хилла-кх уьш, доцца дийцича. خالة, ненан йиша ю, وكانا ابني, уьш шиъ вара, ши кӀант, خالة, ненан йишин. Вовшех церан шина наной, вовшех ненан йижарий хилла. ثم قتل يحيى قبل أن يرفع عيسى عليه السلام. Цул тӀаьхьа Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигала хьалаваккхале иза вийра боху Яхьъя. وقال أبو عبيدة, аьлла, بكلمة من الله аьлча, أي بكتاب من الله وآياته. АллахӀигара китабца, АллахӀигара китабца, وآياته, иштта цуьнан аяташца. تقول العرب, Ӏарбоша олу хьуна: أنشدني كلمة فلان، أي قصيدته. أنشدني كلمة فلان аьлча, суна ахь, أنشد бохург, нашид санна лакхара, назм санна дӀаалар ду-кх иза, масалан. أنشدني аьлча, ахь суна оцу, оцунах нашид олу санна, хьанехе дош суна лакхахь аьлча, أي قصيدته, и цуьнан назм дуй, масалан, назм хуьлийла иза, яъни байташ тӀехь, байташца и ахьа хаза дешнаш алар ду-кх иза цига, цунах лууш дерг. قوله تعالى, АллахӀан дош, وسيدا аьлча, فعيل, فعيل, فعل, فعيل, وزن فعيل тӀехь ду иза, من ساد يسود тӀера. وهو الرئيس, иза раис ву, коьртехь верг. الذي يتبع وينتهى إلى قوله. Иза ву, раис мила ву, я саййид мила ву? الذي يتبع, шена тӀаьхьа везаш, нах шена тӀаьхьа безаш, وينتهى إلى قوله, цо аьлла долу дош тӀехь кхачам беш. То есть последнее слово стоит за ним. قال المفضل, боху, أراد سيدا في الدين. Кхузахь лууш дерг динехь саййид вара хьуна, эла алар. قال الضحاك, боху, السيد الحسن الخلق. الحسن الخلق. Саййид иза мила ву боху? السيد الحسن, السيد иза мила ву? الحسن الخلق, хаза гӀиллакхаш дерг ву иза. السيد حسن الخلق аьлча нийса хир дацара иза. Так. Маша, ма ховша, да, дойтлу. Яъни хаза гӀиллакхаш дерг ву аьлла, маьӀна даьккхина кхузахь ад-Даххьакас, ас-Саййид. قال سعيد بن جبير боху. السيد. السيد حسن الخلق аьлча, нийса хета суна цига. السيد هو حسن الخلق. والله أعلم. على كل حال, кхунах лууш дерг саййид эла кхузахь Даххьакас маьӀна даьккхинарг ду, хаза гӀиллакхаш дерг ву аьлла. قال سعيد بن جبير боху: السيد الذي يطيع ربه عز وجل. Ас-саййид иза мила ву боху СаӀид ибн Джубайрас? ТӀаккха, الذي يطيع ربه عز وجل, шайн Далла муьтӀахь хуьлуш верг ву иза. وقال سعيد بن المسيب аьлла: السيد الفقيه العالم аьлла даьккхина цо маьӀна. وقال قتادة боху: سيد في العلم والعبادة والورع. Саййидун, эла ву иза, Ӏилмангахь, Ӏибадатаргахьа, والورع, иштта АллахӀ кхераргахь, шийгахь вараӀ хиларгахь. Бана хӀоцунах. نعم. Юха, وقيل, цхьаболчара аьлла: الحليم الذي لا يغضبه شيء. الحليم, кӀеда верг ву иза, къинхетаме верг ву иза. ТӀаккха, الذي لا يغضبه شيء, цхьанне хӀумано иза оьгӀаз ца вохуьйтуш волу. قال مجاهد аьлла: الكريم على الله تعالى. الكريم على الله تعالى. То есть АллахӀан гергахьа комаьрша верг ву иза. وقال الضحاك боху: السيد التقي аьлла. السيد التقي, Делах кхоьруш верг ву иза аьлла. قال سفيان الثوري аьлла: الذي لا يحسد, иза ву, لا يحسد, хьагӀ йоцуш верг ву иза. وقيل, цхьаболчара аьлла: الذي يفوق قومه في جميع خصال الخير. ТӀаккха хьажалахь. الذي يفوق قومه في جميع خصال الخير. Иза шен къоман тӀехьа уггар лакхаваьлларг ву иза дика хӀуманна массо а агӀонашкахь. Дика хӀуманна ша мел хисалаш юй, во всех частях блага шен къоман тӀехьа лакхаваьлларг ву иза. То есть уггар дика шен къомах верг ву иза. Дика Ӏамалш яргахь, ша мел йолу Ӏамалш. وقيل, цхьаболчара боху: هو القانع بما قسم الله له. ТӀаккха иза, القانع بما قسم الله له аьлча, яъни АллахӀа шайна дина долу дакъа дуй, АллахӀа шайна делла долчу хӀуманна реза хилларг ву иза. القانع الراضي. وقيل, цхьаболчара аьлла, السخي ву иза боху. السخي аьлча иза комаьрша верг ву иза. السخي الكريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: من سيدكم يا بني سلمة؟ Бану Салама буй, цаьрга аьллера боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, шу эла мила ву аьлла. قالوا, цара элира: جد بن قيس على أنا نبخله. Шайн къомахьа эла Джадд ибн Къайс ву, делахь а, тхуна иза пис хетар доцург аьлла. То есть тхуна и пис хета, и тхуна пис хетахь а, и ву тхан эла аьлла-кх цара. قال, цо элира: وأي داء أدوأ من البخل؟ Муьлха цамгар ю стага цомгуш веш, أدوأ аьлча, яъни тӀех чӀогӀа шегахь цамгар йолуша, من البخل, оцул а, яъни писал а аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀокхахь أدوأ аьлча, масалан, أدوأ الرجل олий ахь, иза داء аьлла маьӀна долу цунна, цомгуш хила иза аьлла. لكن سيدكم عمرو بن الجموح аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Делахь а, шу эла Ӏамр ибн Джаммухь ву шуна аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош, وحصورا ونبيا من الصالحين аьлча, الحصور أصله من الحصر وهو الحبس. حبس. Цхьаъ чуволлар, цхьаъ сацавар, цхьа хӀума сацадар ду-кх иза. والحصور في قول ابن مسعود رضي الله عنه وابن عباس وسعيد بن جبير وقتادة رضي الله عنهم وعطاء والحسن الذي لا يأتي النساء ولا يقربهن. حصورا аьлча, кхузахьа хӀокхара цуьнан тафсир муха дина? Ибн МасӀудс, тӀаккха Ибн Ӏаббас, СаӀид ибн Джубайрс, Къатадас, ӀатаӀс, Ал-Хьасанул Басрис, цара хӀун боху? Иза мила ву хьуна аьлча, حصور мила ву аьлча, الذي لا يأتي النساء, зударшна герга ца воьдург ву иза. Зударшца марзо ца оьцург ву иза, ولا يقربهن, я царна герга а ца воьду иза. وهو على هذا القول فعول. ТӀаккха хӀокху хӀара маьӀниг вай даьккхича иза, على وزن فعولан тӀехь хир ду хьуна иза боху, بمعنى فاعل, фаӀил маьӀнангахь. يعني أنه يحصر نفسه من الشهوات. Иза ву шен са юхатухуш, сацош, من الشهوات, шахӀаватех. وقيل هو الفقير الذي لا مال له. Цхьаболчара иза къен стаг ву иза, шен цхьа а даьхни доцуш волу. فيكون الحصور بمعنى المحصور. ТӀаккха حصور хир ву хьуна بمعنى المحصور. يعني الممنوع من النساء. Юхатоьхна волу من النساء, зударшах. قال سعيد بن المسيب боху: كان له مثل هدبة الثوب وقد تزوج مع ذلك ليكون أغض لبصره. ХӀара хьадисангахь ма-дарра ду хӀара. ТӀаккха иза, كان, иза вара, Яхья вара. مثل هدبة الثوب. ХӀудбатан совб аьлча, иза лугӀатангахь прямой перевод цунах طرف الثوب ю иза. Бедарий, иштта меттахь тӀеюхуш, масала, ахь коч тӀейоьхча, цунна иштта хӀара йистагаш хуьлий, и йистагаш ю иза. ТӀаккха до цхьа хьадисехь муха деанера, цхьа шайн цӀийнан дегара дӀаяха лаьаш хилла цхьа зудчуьнгара, сахьабичуьнгара дӀаяха лаьаш хилла. Цо шайн цӀийнан да иштта, шайн цӀийнан да مثل هدبة الثوب аьлла-кх цо. Яъни шеца марзо эца ницкъ кхочуш вац иза бохург хилла-кх цунна иза. وقد تزوج مع ذلك ليكون أغض لبصره. Ша иштта волушехь, хӀинца меттахь боху хӀинца хӀара дош аьлларг вуй, СаӀид ибн Мусаййибс боху. Ша مثل هدبة الثوب хилла волушехь, цо зуда ялийнера боху, ليكون أغض لبصره, шен бӀаьрса вахьтахь даргахьа атто хилийта шайна, шен бӀаьрса лардархьама. Кхеча зударшка дӀахьежарх. وفيه قول آخر, иштта цигахьа кхин дош ду хьуна деанна, цунна хьокъехьа: إن الحسور هو الممتنع من الوطء مع القدرة عليه. Иза хӀусамненца марзо эцарх юхакхеташ верг ву иза, ша ницкъ кхочуш волушехь марзо эца. واختار قوم هذا القول لوجهين. ТӀаккха цхьаболчара хӀара къовл, хӀара дош а хаьржина цара, لوجهين, ши бахьана долуш, я шина агӀон. أحدهما, церах цхьаъ хӀун ду, لأن الكلام خرج مخرج الثناء. ХӀунда аьлча, لأن الكلام, къамел арадаьлла, مخرج الثناء, хаставарх. Хаставечу агӀор ду и къамел. وهذا أقرب, то есть хӀокху цунна иза ша долу и куч дуьйцучу хенахь, и хаставеш хьахош ма ду иза, хьасур вара иза аьлла. ТӀаккха и хаставеш хилча, хӀара маьӀна гергох догӀу хьуна бах цхьаболчара, хӀунда аьлча хӀоцунаха шен ницкъ кхочушехь марзо эца. Марзо оьцуш ца хилла дера иза аьлла. ТӀаккха и ницкъ кхочуш вацара аьлча, иза и хаставар ма ца хуьлу цигахь. وهذا أقرب إلى استحقاق الثناء. ХӀара тӀех герга ду хьуна боху, и хаставарна, и хаставеш хилара, иза чӀагӀдаргахь, иза истихькъакъ еш, и бакъдаргахь. الثاني, шолгӀа дерг хӀун ду, шолгӀа агӀо ю иза цара харжар. إنه أبعد من إلحاق الآفة بالأنبياء. ШолгӀа дерг хӀун ду, أنه أبعد من إلحاق الآفة بالأنبياء. Пайхамаршна, царна и лазар дуй, и цаьрга кхачар кхочуш ца хиларна, иза гена хиларна, гойту цо бах. Иза гена хиларна. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Цо элира: «Хай сан Дела, أنى يكون لي غلام, муха хир ву сан доьзалхо? وقد بلغني الكبر, къанвалар тӀе ма деана суна. Къанвалар тӀедеана суна». ТӀаккха бер ца хуьлуш а сан зуда хилча. ТӀаккха цо элира: «Иштта шена луург доккху АллахӀа». ТӀаккха имам БагӀавис бо: قوله تعالى: قال رب أي يا سيدي، قال لجبريل عليه السلام. هذا قول الكلبي. «يا سيدي» элира цо бо, قال رب аьлча, أي يا سيدي маьӀна даьккхина. قال لجبريل عليه السلام, Жабраилга аьллера цо бах иза. Жабраил ма дарий цуьнга и вахью, цуьнга дӀакхачош, цуьнга кхаъ боккхуш. ХӀара, هذا قول الكلبي аьлла ду, وجماعة, иштта кхиболу Ӏеламчу наха. وقيل, цхьаболчара боху, قاله لله عز وجل, иза АллахӀига аьлла дара цо иза аьлла. أنى يكون، أين يكون, мичара хир ву, لي غلام، ابن، وقد بلغني الكبر. هذا من المقلوب. ХӀара харц, хӀара цхьа дерзинчунах ду хьуна бах. Дерзинчунах ду бохург ду, хӀинца кхетар ду шу. أي وقد بلغت الكبر وشخت. Суна со воккха хилла, масалан, بلغني الكبر аьлча, со воккха хилла аьлча, кхача ма ца гӀули цигахь. Делахь хӀо меттахь, и цуьнан маьӀна хӀун ду боху? بلغت الكبر, со воккха хилла, сан шершкахь сов ваьлла со, وشخت, иштта тӀаккха сан шерша дуккха хьалдовлар, шерш царна со воккха хилар бахьана долуш, وشخت, со къанвелла. كما يقال: بلغني الجهد. Иштта олуш ма-хиллара, соьга кӀадо кхаьчча ма-аллара, أي أنا في الجهد, со кӀадонехь ву. Со кӀадонехь ву, яъни, просто кхаьчча ца Ӏаш, хьо оцу хьолехь хилар гойтуш. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه وقد, тӀаккха. Сабар де. Хьажал. Метта юккъахьа, цхьа дош юкъара даьлла моьтту доккху. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه وقد نالني الكبر хила дезаш дара. Программи тӀехь доьшуш берш буй царна. ХӀо юккъахьара, хӀара дош юкъахь дитина шуна цара. وقد نالني الكبر аьлла дара. Суна воккхалар тӀедеана, وأدركني, أدركني олу, وأدركني, суна тӀекхечира и къанвалар, воккха хилар. وأضعفني, иштта цо со гӀелвина аьлла. قال الكلبي, боху, كان زكريا يوم بشر بالولد. ТӀаккха Закария вара. Хьажал. Калбис боху, Закария, цунна и кхаъ баьккхинчу хенахь доьзалхо хир ву аьлла, цунна иза вара хьуна боху, ابن 92 سنة. ТӀаккха 92 шо долуш вара иза боху. وقيل, цхьаболчара аьлла, ابن 99 سنة, 99 шо долуш вара иза аьлла. وقال الضحاك, цо боху, عن ابن عباس, رضي الله عنهما، كان ابن 120 سنة. 120 шо долуш вара иза. وكانت امرأته بنت 98 سنة. Амма цуьнан зуда, цуьнан зудчунна тӀаккха, мича дара, بنت 98 سنة, 98 шо дара боху цунна. فذلك قوله تعالى, иза ду Аллахьан дош, وامرأتي عاقر، أي عقيم. عقيم аьлча, доьзалхо хуьлуш яц иза аьлла. كان ابن 120 سنة, тӀаккха цуьнан зудчунна, тӀаккха 98 سنة дара, فذلك قوله تعالى, иза ду хьуна Аллахьан дош, وامرأتي عاقر аьлла. Сан хӀусамнана, доьзалхо хуьлуш яц аьлла. أي عقيم. أي عقيم иза аьлла. عقيم бохург, бесплодная бохург ду-кх иза, لا تلد, доьзалхо ца хуьлу цунна. يقال, олуш хуьлу хьуна, رجل عاقر олу хьуна, وامرأة عاقر олу хьуна. То есть عاقر бохуш долу дош ду иза, стагана а, зудчунна а, шиннена а лелош ду иза. وقد عقر بضم القاف يعقر عقرا. عقر аьлла лелош ю боху и фиӀл, къафан домма ярца. يعقر عقرا аьлла. وعقارة аьлла, масдар хьадалийна. قال: كذلك الله يفعل ما يشاء. فإن قيل: لم قال زكريا بعدما وعده الله تعالى: أنى يكون لي غلام؟ Нагахь санна цхьамма хаттахь, Закарияс хӀунда элира, Аллахь Ӏазза ва Джалла шайна чӀагӀо йинчул тӀаьхьа доьзалхо лур ву аьлла. Суна сан доьзалхо мичара хир вара аьлла, хӀунда хаьттира цо аьлла, цхьамма хаттар дахь. Иштта нагахь санна и хаттар юкъадогӀуш хилахь, أكان شاكا في وعد الله وفي قدرته, Аллахо йина йолу чӀагӀонагахь шеко йолуш вара иза, я цуьнан ницкъангахь шеко йолуш вара иза аьлча. قيل, цуьнга эр ду: إن زكريا لما سمع نداء الملائكة جاءه الشيطان فقال. Закария, цунна оцу малайкаша бина хилла болу кхайкхам хезачу хенахь, шайтӀа деара цунна тӀе. فقال, цо элира: يا زكريا، إن الصوت الذي سمعت ليس هو من الله. ХӀай Закария, хьуна и хезна хилла долу аз, хьуна и хезна хилла долу аз, иза Аллахьигара дац хьуна, إنما هو من الشيطان, шайтӀанигара ду хьуна иза аьлла. ولو كان من الله لأوحاه إليك كما يوحي إليك في سائر الأمور. Иза Аллахьигара хиллехьара, хьуна Аллахьа вахью доссор ма дара, кхин йолу меттигашкахь, кхечу белхашкахьа цо хьуна вахью дос ма дара аьлла. فقال ذلك دفعا للوسوسة. ТӀаккха цо элира, أنى يكون لي غلام алар дарий, دفعا للوسوسة, и васваса юй шайна йина хилла йолу шайтӀано, иза юхатухуш. قاله عكرمة والسدي аьлла дерг ду хӀара, церан тафсир ду хӀара. وجواب آخر, иштта кхидолу жоп ду, иза хӀун ду? وهو أنه لم يشك في وعد الله. Иза шеконехь вацара хьуна АллахӀа йина йолчу агӀонехь. Делахь а, إنما شك في كيفيته، أي كيف ذلك. Делахь цунна шеко тӀен тӀехь хилла. И муха хир ду те аьлла, цунна и куц дуй, как это возможно бохург санна дуй хьуна, оцу хӀумангахь яра цунна шеко боху. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قال رب اجعل لي آية. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Цо элира: «Сан Дела, цхьа билгало гайтахьа суна, сан зуда берах юйла хоуьйтуш». Цо элира: «Хьан билгало хир ю хьуна ахь нахе кхаа дийнахь ишарций бен къамел ца дар. Дуккха а хьайна Дела хьехаве ахь, суьйранна а, Ӏуьйранна а тасбихь де цунна». ТӀаккха малайкаша элира: «ХӀай Марьям, баккъалла АллахӀа хаьржина хьо. Баккъалла АллахӀа хаьржина хьо. ЦӀена а йина хьо, Ӏаламан зударшла язъярца хьо. Къаста а йина хьо цо». Ӏаламахь мел болу зударшна тӀехь хьо язъярца хьа къастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قوله تعالى: قال رب اجعل لي آية бохуш дерг, أي علامة أعلم بها وقت حمل امرأتي فأزيد في العبادة شكرا لك. Билгало ло ахь суна, суна хуур долуш, сан хӀусамнана доьзалхочунах йолчу хенахь, тӀаккха со хьуна Ӏибадат дергахь соввер волуш хьуна шукар деш. قال آيتك ألا تكلم الناس، تكف عن الكلام, къамелах хьо юхакхетар, и ду хьуна хьан билгало. ثلاثة أيام, кхаа денахь, وتقبل بكليتك على عبادتي. Хьо тӀеверзара, بكليتك, хьо ша мел волу, со всей душой аьлча муха дара оьрсийн маттахь хьо, АллахӀа шена Ӏибадат даре хьо тӀеверзар. لا أنه حبس لسانه عن الكلام. لا أنه حبس لسانه عن الكلام. Иза дац хьуна боху цо, шен мотт цо сацабара къамел дарах. ولكنه نهي عن الكلام. Делахь а цигахь лууш дерг хӀун ду? نهي عن الكلام وهو صحيح سوي. Иза къамелаха нахьий дар, юхакхетар ду иза. Къамелах юхакхетар. وهو صحيح سوي, иза могуш волушехь, سوي аьлча, шегахь цхьа а сакхталла йоцуш. Ӏибадат дар бахьана долуша, нахе къамел дарх юхакхетта хуьлу иза. Амма просто шен мотт сацийнера аьлла, юхакхетта хуьлуш вац хьуна и бохург санна. كما قال في سورة مريم الآية: ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Суратул Марьям чохь ма-аллара, хьо нахе вист ца хилара, ثلاثة ليال, кхаа буьйсанна, سويا. سويا аьлча, яъни, могуш волуш, хьо могуш волушехь, صحيحا سليما хьо волуша, тӀаккха мотт ца хууш воцуш. Хьо могуш волушехь нахе хьо кхаа буса вист ца хилар. يدل عليه قوله تعالى, иштта цунна тӀенисбеш АллахӀа дош ду хьуна: وسبح بالعشي والإبكار аларца. Ахьа АллахӀан тасбихь де, АллахӀ хаставе ахьа, بالعشي والإبكار, сарахь а, Ӏуьйранна а. فأمره بالذكر ونهاه عن كلام الناس. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна омар динера, дуккха а ша хьехаве аьлла. Нахаца къамел ма де аьлла, нахьий динера цо цунна. ХӀунда аьлча хьо нахаца къамел дан волахь, нахаца хьо ваххуьйш цаьрца, оцунах гӀуллакх дерг доцург дийца волавелча, ахьа АллахӀа хьахавар хьан мел кӀеззигара кӀеззиг лур ду хьан иза. وقال أكثر المفسرين: عقل لسانه عن الكلام مع الناس ثلاثة أيام. Яъни, عقل боху, цо шен мотт а юхатуьйхира боху, иза حبس аьлла маьӀна ду кхузахь. Цо шен мотт а юхатуьйхира нахе къамел даргахьа, нахаца къамел дараха, кхаа денахь. وقوله، وقال قتادة, боху: أمسك لسانه عن الكلام عقوبة له لسؤاله الآية بعد مشافهة الملائكة إياه. ТӀаккха Къатадас хӀун боху? Цо шен мотт юхатуьйхира къамел дарха, عقوبة. أمسك لسانه عن الكلام. Я цо ала йиш ю иза. Или Аллахьан тӀе догӀу воьцнар. Аллахь Ӏазза ва Джалла цуьнан мотт юхатуьйхира عن الكلام, къамел дарх, عقوبة له, цунна Ӏукъубат, наказание йолуша, لسؤاله الآية, цо шена и аят дехар, билгало ехарна, بعد مشافهة الملائكة إياه, шена малайкаш гина доллушехь, فلم يقدر على الكلام ثلاثة أيام, кхаа дийнахь къамел дан ницкъ ца кхечира хьуна цунна боху, кхаа дийнахь къамел дан ницкъ кхочуш вацара иза. قوله, Аллахьан дош, إلا رمزا бохург, أي إشارة. Ишара, ишарло ю-кх иза. ТӀаккха, والإشارة قد تكون باللسان وبالعين وباليد. Ишарло яра, иза маттаца хуьлу хьуна, бӀаьргаца а хуьлу хьуна, куьйгаца а хуьлу хьуна. وكانت إشارته بالإصبع المصبحة. Хьажо пӀелг буй, цунца йора цо боху ишар ечу хенахь ша. وقال الفراء боху, قد يكون الرمز باللسان من غير أن يبين. Рамз юй, рамз, знак хӀоттаяр. Иза маттаца хуьлу хьуна, ахьа билгалдар доцуш. وهو الصوت الخفي أشبه الهمس. Иза хӀоцунах дайдина аз ду иза, أشبه الهمس, шептать дар ду и цунах тера. وقال عطاء боху, الهمس иза шептать дар ду иза. وقال عطاء боху, أراد به صوم ثلاثة أيام، لأنهم كانوا إذا صاموا لم يتكلموا إلا رمزا. ТӀаккха ӀатӀаъас боху, иза кхунах лууш дерг дара хьуна кхаа денахь марха кхабар, хӀунда аьлча цара марха кхобучу хенахь ишар яр доцург къамел ца дора цара боху. Знакашца бен къамел ца дора цара. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. قيل المراد بالتسبيح الصلاة. Тасбихь кхузахь лууш дерг иза ламаз ду аьлла цхьаболчара. والعشي ما بين زوال الشمس إلى غروب الشمس. Амма Ӏаший иза малх дӀатаьӀа хан юй, делкъа ламаз хан хиллачу тӀехь бохург ду-кх иза. Цу хенахь малх чу буззалц йолчул хан иза ал-Ӏашийю ю боху. ومنه, цунах ду хьуна, سمي صلاة الظهر والعصر صلاتي العشي аьлла. Цундела делкъа, малхбуза ламазах салатул Ӏашийи аьлла. والإبكار ما بين صلاة الفجر إلى الضحى. قوله تعالى, Аллахьан дош, وإذ قالت الملائكة, يعني جبريل, Жабраил ду кхузахь лууш дерг. يا مريم إن الله اصطفاك, اختارك, Дала хаьржина хьо, хӀай Марьям, وطهرك, قيل من مسيس الرجال, стегарий хьайх хьакъбаларх Аллахь Ӏазза ва Джалла цӀанйина хьо. وقيل, цхьаболчара аьлла, من الحيض والنفاس. قال السدي боху, كانت مريم لا تحيض. وقيل من الذنوب, цхьаболчара къиношах цӀанйина иза боху. واصطفاك على نساء العالمين аьлча, قيل على عالمي زمانها. عالمي زمانها, цуьнан заман чохь хилла долу Ӏаламаш тӀехь, Ӏаламангахь болу зударшалла хьакъастийна хьо аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, على جميع نساء العالمين, хӀокху долу Ӏаламаш тӀехь ша мел болу зударшна тӀехь хаьржина хьо аьлла. في أنها ولدت بلا أب, хӀунда цо доьзалхо вина дера, بلا أب, оцу доьзалхочун да воцуш. ولم يكن ذلك لأحد من النساء, цхьанни зудчун цӀа хилла хӀума дацара хьуна иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, والتحرير من المسجد ولم تحرر أنثى. Иза оцу маьждиг чохь сацаяр бахьана долуш, Марьям, цуьнан нана Хьаннаса, ша маьждиг чохь шен доьзалхо хилахь, оцу маьждиге дӀалур ю ша аьлла хиллера-кх цо, кхул хьалхара аяташкахь ма-дарра. Иштта оцу маьждиг чохь Ӏибадат деш, чохь гӀуллакх деш иза Ӏийна дера, ولم تحرر أنثى, йоӀ стагана, яъни зудаберана, зудабера оцу маьждиг чохь юьтуш хилла йоцушехь. Ӏибадат деш, оцу маьждиган гӀуллакх деш. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أحمد بن الرجاء، أخبرنا النضر عن هشام، أخبرنا أبي قال: سمعت عبد الله بن جعفر قال: سمعت عليا رضي الله عنه يقول. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خير نسائها مريم بنت عمران، وخير نسائها خديجة رضي الله عنهما. Чекхдоккху хӀара. ورواه وكيع وأبو معاوية عن هشام بن عروة، وأشار وكيع إلى السماء والأرض. Ай, хӀара ая, хӀара хьадис доьцучу хенахь, ВакиӀса стигала, латтана тӀе ишарло йира боху цо. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? خير نسائها аьлча, стигланашкахь, латтана тӀехь мел долу хӀуманал а, яъни Ӏаламашкахь бохург ду иза. ХӀокху Ӏалам тӀехь уггар гӀолехь йолу зуда, иза Марьям бинт Ӏимран яра, иштта хӀокху Ӏаламашкахь уггар гӀолехь йолу зуда, иза Хадиджа яра, رضي الله عنهما. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Иштта, أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا آدم، أخبرنا شعبة، عن عمرو بن مرة، عن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كمل من الرجال كثير. كمل аьлла. كمل ду. Хьадис матнан деанарг суна дагадогӀуш. كمل من الرجال كثير، ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران، وآسية امرأة فرعون، وفضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца хӀокху меттахь дерг дарий? Мичахь вара со? كمل من الرجال كثير аьлча, хӀинца стегаршаха шен, муха эр ду хьуна? Кхачам болчу хьоле кхаьчча аьлча муха хир дара? Хьекъалгахь, Ӏилмангахь, то есть АллахӀна уьш герга хиларгахьа, массо а агӀор хьахийча, стегаршаха дуккха а стегарий оцу дикане кхаьчча аьлла, маьӀна ду цунна цигахь дерг. ТӀаккха юха хьажал. ولم يكمل من النساء, амма зударшаха, яъни, хӀинца кхузахьа, хӀинца и стегарий буьйцучу хенахь дуй, كمل من الرجال كثير аьлча, уггар хьалха цигахь лууш берш пайхамарш бу. То есть вайна ма-хаъара, стегарий хилла-кх пайхамарш, дуккха стегарий пайхамарш хилла, тӀаккха авлияаш хилла, салихьунаш хилла, шухӀадааш хилла. Уьш а оцу юкъа бу. Амма зударш юкъахьа, Делан Элчано хӀун боху хьадисангахьа? ولم يكمل من النساء, амма зударшкахьа оцу даржане хьал ца кхаьчча, إلا مريم بنت عمران йоцург, иштта امرأة فرعون Асия йоцург, тӀаккха وفضل عائشة على النساء, Ӏаишати сийлалла кхиболу зударшна тӀехьа, كفضل الثريد على سائر الطعام. Сарида иза церан яам хилла-кх цара юуш йолу, церан хьакъаьстина яам ю-кх иза, билггал хӀун яам ю ца хаьа суна. Яамаш юкъахьа уггар тоьлла йолу яам ю-кх иза царна гергахь. И тоьлла йолу яам кхин йолу яамаш тӀехьа иза муха шен гӀолехь лоруш, иштта оццул сийлалла ю шегахь аьлла Ӏаишатигахь, радияллаху Ӏанха. ХӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана ду. Цул тӀаьхьа أخبرنا أبو سعيد عبد الله بن أحمد الطاهري، أخبرنا جدي عبد الرحمن بن عبد الصمد البزار، أخبرنا محمد بن زكريا العذافري، أخبرنا إسحاق الديري، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر، عن قتادة عن أنس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حسبك من نساء العالمين مريم بنت عمران، وخديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، وآسية امرأة فرعون. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачаме ду-кх хьуна من نساء العالمين, Ӏаламашкахьа болуш болу зударшаха, яъни уьш уггар гӀолехь берш хилар, иза Марьям ю, бинт Ӏимран, Хадиджа ю, бинт Хувайлид, иштта Фатимат ю, бинт Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Асия ю, имраату ФирӀавн. Яъни тайп-тайпана хьадисашкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху Ӏаламашкахь уггар гӀолехь хилла болу зударий хьахийна цо. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا مريم اقنتي، يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين». ХӀай Марьям, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха хьо Ӏибадат даргахьа, АллахӀан Ӏибадат даргахьа дуккха латта хьо, сужуд де ахьа, рукуӀ де ахьа, рукуӀ деш болчаьрца. قوله تعالى: «يا مريم، يا مريم اقنتي لربك», аьлча, قالت لها الملائكة شفاهة، أي أطيعي ربك. Малайкаша элира цуьнга иза, شفاهة аьлча, яъни خطابا аьлча муха хир дара? Цуьнга дистхуьлуш, малайкаша цуьнга дистхуьлуш, цара элира цуьнга: «أطيعي ربك», хьайн Дална муьтӀахь хилалахь. قال مجاهد боху: «أطيلي القيام في الصلاة لربك». Хьайн ламазан хьо дӀахӀоьттина, хьайн дӀахӀоьттина Ӏар, иза дахделахьний, яъни хьайн Дална ахь ламаз дечу хенахь хьо дуккха дӀахӀоьттина латталахьний аьлла. والقنوت الطاعة, къунут бохуш иза муьтӀахь хилар ду иза. وقيل القنوت طول القيام. Къунут цунах лууш дерг дуккха латтар ду иза аьлла цхьаболчара. قال الأوزاعي боху: لما قالت لها الملائكة ذلك, тӀаккха АвзаӀис боху, малайкаша цуьнга иза аьллачу хенахь, قامت في الصلاة حتى ورمت قدماه وسالت دما وقيحا. Иза дӀахӀоьттира боху, قامت في الصلاة, ламазехь дӀахӀоьттина Ӏаш яра иза, حتى ورمت قدماه, шайн ши ког басталца, وسالت دما وقيحا, оцу шина кога тӀера цӀий, ноткъа а охьаяллалц. واسجدي واركعي аьлча, قيل إنما قدم السجود على الركوع لأنه كان ذلك في شريعتهم. Цхьаболчара хӀун боху? ХӀокху аятанга АллахӀ Ӏазза ва Джалла сужуд хьалха даьккхина рукуӀалла, хӀунда аьлча церан шариӀатангахь дара иштта боху, яъни сужуд дуьххьара деш рукуӀ далли. وقيل, цхьаболчара боху, بل كان الركوع قبل السجود في الشرائع كلها وليس الواو للترتيب بل للجمع. Делахь а цхьаболчара хӀун боху, муххале а рукуӀ сужуд далли хьалхох дара, ша мел долу шариӀаташкахь, яъни хӀора пайхамарши царна гергахь церан къомаш юккъахьа, массеран иштта дара хьуна боху, рукуӀ сужудал хьалха долуш. ХӀоккхахь вау хилара, оцу метта юккъахь вау ду, и ваул Ӏатфи. Иза литтартиб дац хьуна боху иза. Очередностан дац хьуна иза. Делахь للجمع, цигахь жамӀ деш, вовшах тухуш и ши дош, оцунна деана ду хьуна иза, ваул жамӀ. ويجوز أن يقول الرجل, иштта ала мегаш ма ду боху стага, رأيت زيدا وعمرا, алара цо, إن كان قد رأى عمرا قبل زيد, яъни цунна Ӏамр Зайдал хьалха гина волушшехь, суна Зайда а, Ӏамра а гира ала йиш йолуш ву стаг. مع الراكعين аьлча, ولم يقل مع الراكعات. مع الراكعين аьлча, рукуӀ деш болчаьрца аьлча, راكعين, جمع مذكر سالم ду-кх иза, мужском роде. ХӀоккхахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца аьлла хьуна цуьнга مع الراكعات, рукуӀ деш болу зударшца аьлла. ليكون أعم وأشمل. И дош хилийтархьама, тӀех чӀогӀа чулацам болуш. أعم وأشمل. فإنه يدخل فيه الرجل والنساء. ТӀаккха وقيل, тӀаккха оцу аятан юкъа богӀур бу зударий, стегарий. То есть массарна АллахӀ Ӏазза ва Джалла гойтуш дерг хӀун хуьлу цигахь? Ахьа сужуд де, ахьа рукуӀ де, рукуӀ деш болчаьрца аьлча, иза зударшна а догӀуш хир ду и аят, стегаршна а догӀуш хир ду иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه مع المصلين في الجماعة, ламаз деш болчаьрца жамаӀатехь аьлла маьӀна даьккхина. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь боху: иза къайленаша дийцарех цхьа дакъа ду хьоьга хаам бина. оха хьуна довзуьйтуш, хьо вацара цаьрца, цара шайн и пхенаш кхуьссучу хенахьа, тӀаккха иза кхаж тош цара, и пхенаш таса кхоссар дара, и стрелаш кхиссар. Цара уьш кхуьссучу хенахь хьо цаьрца вацара хьуна. Марьямана дола дийриг мила хир ву аьлла, тӀаккха билгал даккхархьама цара и пхенаша кхуссучу хенахь. Церана къовсам баьллачу хенахь а вацара хьо цаьрца. ТӀаккха малайкаш элира: «ХӀай Марьям, боккъала а Аллаха кхаъ боккху хьоьга шегарчу дашца, шена цӀе Марьяман кӀант Масех Ӏийса йолчу. Лоруш хир ву иза дуьненахь а, эхартахь а. Аллаха шена герга оьзначарах а хир ву иза». ТӀаккха цо элира: «Сан Дела, ويكلم الناس», наӀам, ва меттахь кхачам бу. قوله تعالى, Аллахьан дош: «ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك», аьлча, يقول لمحمد صلى الله عليه وسلم: «ذلك الذي ذكرت من حديث زكريا ويحيى ومريم وعيسى». Ай, Аллах Азза ва Джалла иза Мухьаммадига олуш ду, и ас хьуна хьахийна хилла дерг Закария, Яхья, Марьям, Ӏийса церан дийцарах. من أنباء الغيب дара хьуна и шадерг, أي من أخبار الغيب. Къайлах долчу дийцаршах. نوحيه إليك رد الكناية إلى ذلك فلذلك ذكره. نوحيه إليك, аьлча, رد الكناية, киная, хьахдар ду-кх иза, масалан, киная, кхечу кепара аьлча. Ну, кхузахь лууш дерг и жумлат, رد الجملة аьлла маьӀна де доккху. И жумлат юха ялийна, نوحيه إليك, оха хьуна и дийцар хьахор долуш. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ма ду йоккхахь. ТӀаккха من أنباء, хьажал, النبأ иза къайлах де, оцунах вахьюх дерг ду иза, юха меттахь نوحيه إليك, иза, и анбаъаша оха хьоьга юьйцур йолуш боху Аллах Азза ва Джалла. Цундела رد الكناية إلى ذلك فلذلك ذكره. Цундела цо хьахийна: وما كنت يا محمد аьлла, لديهم. Уьш болчохь хьо вацара хьуна, царна юххехь. إذ يلقون أقلامهم, цара и шайн къоламаш, яъни цара и шайн пхенаш кхуьссучу хенахь. Пхенаш боху, стрелаш боху ду-кх иза нохчийн мотт. سهامهم, яъни шайн стрелаш, في الماء للاقتراع. Цара оцу хи чу уьш кхуьссучу хенахь, للاقتراع, кхаж тош. أيهم يكفل مريم يحضنها ويربيها. Марьяман дола хьан дийр ду аьлла, и кхиош верг мила хир ву аьлла. وما كنت لديهم إذ يختصمون. Иштта и хьан цуьнга мила хьожур ву аьлла, في كفالتها. Цуьнан кифалат хьан йийр ю аьлла, уьш къийсалучу хенахь хьо цаьрца вацара хьуна, я Мухьаммад, боху Аллах Азза ва Джалла. قوله تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. إنما قال اسمه رد الكناية إلى عيسى. اسمه аьлла, رد الكناية. ХӀокху меттахь и кинаята, и жумлата юха хьаялийна إلى عيسى, واختلفوا في أنه لم سمي مسيحا. Ла Ӏеламнаха ихтилаф ден тӀехь хилар. Цунах Ӏийса хӀунда аьлла аьлла. Ӏийса аьлла, цуьнан цӀе хӀунда яьккхина аьлла, оцу тӀехь хилла Ӏеламнаха ихтилаф. Ла. واختلفوا في أنه لم سمي مسيحا аьлла. Масихь аьлла цуьнан цӀе хӀунда яьккхина, оцу тӀехь Ӏеламнаха ихтилаф хилла. منهم, церах бара хьуна, من قال هو فعيل بمعنى المفعول. ФаӀил вазнан тӀехь ду иза, делахь а بمعنى المفعول. Мафъул юй, шена тӀе болх бууш волу. Цуьнан маьӀнангахь. يعني أنه مسح من الأقذار. Иза ву хьуна مسح, шегара, шена тӀера дӀаяьккхина, хьаькхна дӀаяьккхина, الأقذار, ша мел йолу боьхалша, وطهر من الذنوب, иштта къиношах цӀанвина волу. وقيل, цхьаболчара боху, لأنه مسح بالبركة. Цунна тӀе беркат хьаькхна дера аьлла маьӀна даьккхина. مسح бохуш долу дош ду, и тӀе цхьа хӀума хьакхадалар, тӀе хьакхар. Берката шен хьакхаделла волу дера иза боху санна. وقيل, цхьаболчара аьлла, لأنه خرج من بطن أمه ممسوحا بالدهن аьлла. ХӀара дуккха муфассиринаш даладо. Иштта цунах Масихь аьллера боху, хӀунда аьлча и и шен ненан кийрара аравелар, даьтта шена тӀе, шена даьтта хьаькхна а волуш. وقيل, цхьаболчара аьлла: مسحه جبريل بجناحه حتى لم يكن للشيطان عليه سبيل. Жабраилс, Ӏалайхиссалам, цунна шен тӀам хьаькхира, тӀаккха шайтӀана цунна герга даха некъ ца битархьама. وقيل, цхьаболчара аьлла: لأنه كان مسيح القدم لا أخمص له. مسيح القدم аьлча, иза муха ду хаьий шуна, кхузахь, плоскостопие йолуш бохург санна ду-кх иза. لا أخمص, أخمص боху, لا أخمص له аьлча, أخمص القدم боху, цхьаболчара и подошва аьлла маьӀна долу цунна, вуьшта кӀажа балахь и кога бухе ю-кх иза дегӀан. والله أعلم, иштта маьӀна хуьлу-кх цунах. لأنه كان مسيح القدم аьлча, тӀаккха, наӀам. Ког нис болуш бохург ду иза, то есть плоскостопие йолуш санна. ТӀаккха لا أخمص له бохург, ша цунна прямой перевод йича, подошва йоцуш аьлла маьӀна долу цунна. Амма кхузахь лууш дерг, и кӀажа хӀума шен хила ма-еззара йоцуш хилла аьлла, иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. وسمي الدجال مسيحا لأنه كان ممسوح إحدى العينين. Даджал вуй, цунах масихь аьлла боху, хӀунда аьлча иза вара ممسوح إحدى العينين, عينين, наӀам. Шайн цхьа бӀаьрг буй, иштта хьаькхна дӀабаьккхина хилла ву иза боху. Цундела, тӀаккха, хӀинца цуьнан и цхьа бӀаьрг аӀвар хир ву алар, иза бӀаьрг боцуш хир ву алар, иза цхьаболчара ма-аллара, иштта царна хӀуманах хьакхавелла дуй, и бӀаьрг дӀахьаькхча муха хир бара. ТӀаккха иштта, масалан, цунах ду, хӀинца юьхь ши дакъа дуй, и цхьа агӀо, и цхьана агӀо тӀера хӀумма а ца дуьсуш дӀадалар цунна. Масалан, цӀоцкъам, бӀаьрг а бесни хьаькхна дӀаяьккхича муха хир яра? Цунах ду аьлла цхьаболчара. То есть Масихь Даджал алар, и маьӀна даьккхина цигахь. ТӀаккха, وقال بعضهم, иштта церах цхьаболчара аьлла: هو فعيل بمعنى الفاعل. ФаӀил вазнангахь ду иза, фаӀил маьӀна долуш. مثل عليم وعالم ма-хиллара. Ӏалимун хуьлу, Ӏалим хуьлу. وقال ابن عباس бо, رضي الله عنهما: سمي مسيحا لأنه ما مسح ذا عاهة إلا برئ. Цунах Масихь аьлла бо Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хӀунда аьлча и дӀахьакхавелла, муьлхха и дӀахьакхавелла меттиг юй, ذا عاهة, цомгуш йолу. Я цомгар йолуш волу стаг вуй шегахь, иза цунна тӀехьакхавелча, иза цунна гӀоле хилар бо. То есть и цхьанний цомгуш волу стагиг дӀа ма ца хьакхалора, цунна гӀоле хилла а бен. وقيل, цхьаболчара аьлла: سمي بذلك لأنه كان يسيح في الأرض ولا يقيم في مكان. Яъни иза, цунна и цӀе яьккхинера, хӀунда аьлча латтана тӀехь даимна дӀалелаш вара и боху. Латтана тӀехь массанхьа хуьлу, дӀалелаш вара иза, некъ беш вара иза. ТӀаккха, ولا يقيم في مكان, цхьана меттехь соцуш вацара. وعلى هذا القول تكون الميم فيه زائدة. ТӀаккха хӀокху къовлан тӀе тевжича вай мима цигахь заида хир ду боху. Масихь бохуш долу дош дуй, сихьа хир ду иза боху цо. То есть и мим дуй, и цхьа тӀе тевжича, и мима совнах, маьӀнангахь совнах хир ду боху цо. وقال إبراهيم النخعي боху: المسيح الصديق аьлла. ويكون المسيح بمعنى الكذاب, масихьа каззаб аьлла маьӀнангахь хир ду. وبه سمي الدجال, цундела Даджалах Масихь аьлла хьуна боху, والحرف من الأضداد. والحرف من الأضداد. أي حرف؟ منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. وبه سمي الدجال والحرف من الأضداد. Так. المسيح الصديق، ويكون المسيح بمعنى الكذاب، وبه سمي الدجال، والحرف من الأضداد. кхузахь, валлаху аӀлам, иза кхузахь хӀун ала лаьа, суна ца кхета. والحرف من الأضداد. Ша цхьа кхетахь куьг а еш. Ашфушунс. والحرف من الأضداد. أضداد, ضد جمع ду иза. ХӀун хьарф ду кхузахь цо дуьйцуш дерг? إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. والله أعلم. وجيها аьлча, أي شريفا رفيعا ذا جاه وقدر. Важих бохуш дерг иза شريف رفيعا, яъни наха лерам беш волуш, رفيعا, рафиӀ волуш, ذا جاه وقدر, шегахь жах йолуш, сийлалла йолуш, وقدر, шен меттиг йолуш. في الدنيا والآخرة ومن المقربين عند الله, Аллахьан гергахьа, Аллахь шайна герга бигинчарах хир волуш. ويكلم الناس في المهد аьлча, صغيرا, жима волчу хенахь иза, قبل أوان الكلام, къамел дан хан тӀе а кхачале. Яъни нахага вистхир ву иза, في المهد, ша гуттар жима волчохь, аган чохь волчу хенахь бохург ду-кх иза, гуттар жима волчу хенахь къамел дан хан шена тӀе а кхачале, كما ذكره في سورة مريم чохь ма хьаха ма дара Аллахь Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, аьллера аьлла: «إني عبد الله آتاني الكتاب». Со Аллахьан лай ву, суна Дала китаб делла волу. وحكي عن مجاهد дийцина, قال: قالت مريم, элира: «كنت إذا خلوت أنا وعيسى حدثني وحدثته، فإذا شغلني عنه إنسان سبح في بطني وأنا أسمع قوله». ТӀаккха Муджахид цо боху, Марьямс элира боху, ша Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам, иза цуьнан, уже цуьнан гай чохь волчу хенахь хуьлу-кх иза. Цуьнан ша йисинчу хенахь, иза шега вист а хилар, ша цуьнга йист а хилар. ТӀаккха ша нахе къамел деш дӀахьуьйсуча, «سبح في بطني», сан гай чохь Аллахьан тасбихь дора цо, «وأنا أسمع», суна хеза а хезаш. قوله, иштта Аллахьан дош, «وكهلا» аьлча, قال مقاتل, бо, يعني إذا اجتمع قبل أن يرفع إلى السماء. إذا اجتمع бо, иза нахана юкъа вовшах, нахаца вовшах кхеттачу хенахь, أن يرفع إلى السماء, стигала иза хьалаваккхале Аллахь Ӏазза ва Джалла. وقال الحسين بن الفضل бо, «وكهلا» аьлча, «بعد نزوله من السماء». Иза стигалара вахьа воьссинчу хенахь аьлла. ТӀаккха и бохург ду, хӀинца хилаза долу санна маьӀна хуьлу-кх хӀинца хӀокхунна къолийна, хӀокхо дина долу тафсирана тӀетевжича. Ай, Аллахь Ӏазза ва Джалла тӀаьхьара заман чохь иза воссийначу хенахь, тӀаккха а нахе вистхир ву иза аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла: «أخبرها أنه يبقى حتى يكتهل». ТӀаккха «وكلامه بعد الكفولة إخباره». Так. ХӀинца меттахь, хьажал. أخبرها أنه، وقيل، цхьаболчара аьлла, أخبرها. ХӀунда боху цо أخبرها؟ بعد نزوله من السماء، وقيل أخبرها أنه يبقى، أخبرها، цо, яъни أخبرها، Аллахь Ӏазза ва Джалла Марьямига хаам бина, أنه يبقى, иза вуьсур волуш хилар, حتى يكتهل, яъни воккха хиллалц, اكتهل боху, яъни онда валлалц боху ду, иза къонах хилла онда валлалц. وكلامه بعد الكهولة إخباره, то есть уже воккха хиллачул тӀаьхьа, كهولة иза воккха хилар ду-кх иза, цуьнан къамел иза, إخباره عن الأشياء المعجزة. Цо муӀжизатах долуш долу хӀуманаш дуй и дийцар. إخباره عن الأشياء المعجزة. МуӀжизат шегахь йолуш йолу хӀуманаш цо дийцар, масалан. وقيل, цхьаболчара аьлла, وكهلا аьлча, نبيا بشرها بنبوة عيسى عليه السلام. кахлан аьлча, набийян, иза пайхамар волуш, башшараха, цунна кхаъ баьккхина, Марьямин кхаъ баьккхина, Ӏийса пайхамар хир ву аьлла, Ӏалайхиссалам, ва каламуху фил махди муӀжизатун фил кухулати даӀватун. Цо, тӀаккха хьажал, цо аган чохь къамел дара, иза муӀжизат ду, фил кухулати даӀватун, иза воккха хилча, цунна даӀват хир долуш. Ва фил кухулати, ла, хьажал. ТӀаккха боху цо, фил махди, и вистхилара, аган чохь вистхилар, иза муӀжиза ду хьуна боху, муӀжизат ду. Ва фил кухулати, и вистхилар, воккха хилча вистхилара, иза даӀватун, даӀват ду иза, АллахӀ цхьаъ варе кхайкхар. Къала Муджахидс боху, ва кахлан аьлча, ай хьалиман аьлла маьӀна даьккхина, кӀеда-мерза волуш. Вал Ӏарабу тамдахьул кухулата лианнаха ал-хьалатул вуста фи ихтинаки синни ва истихькамил Ӏакъли. Ӏарбоша лелош ду хьуна боху, цара мадахь йо боху, тамдахьул кухула. Кухула юй уже стаг онда валар дуй, возмужать дар ду кхин стаг. Иза, цуна, иза хасто Ӏарбош боху, хӀунда аьлча и хӀун хьал ду хьуна аьлча, юкъ барамера хьал ду иза, фи ихтинаки синни. Ихтинаки синни, тӀаккха хӀун цунах, фи ихтинаки синни ва истихькамил Ӏакъли. Яъни, шерашкахьа иза кхиар дуй, кхиаргахьа, ва истихькамил Ӏакъли, и цуьнан хьекъал дуй, иза муха эр ду хьуна, яъни, нийса хьекъал хилча, ойла хууш, нийса ойла хууш, иза хьолехь волуш. Ва жавдатир раъйи ва тажрибати. ТӀаккха шен ойла юй, шен ойла, и шен ойла кхочушъяра, и цуьнан ницкъ кхочуша, и хьекъал долуш иза волчу хенахьа, оцу хенах олуш ю боху и кухула, эцу меттехь и лоруш йолу хан ю иза боху. Цундела Ӏарбоша хастош хилла боху оцу кепара йолуш йолу оцу адамийн дахарх йолуш йолу хан. Ва мина ссалихьин аьлча, хӀува мин Ӏибади ссалихьин, иза АллахӀе дика хилла болу лайшах ву иза. ХӀокху тӀехь таханлерна кхачам бу вай, иншааллахӀ. Ва саллаллаху ва саллам Ӏала набийина Мухьаммад.